Agghia. Dammi sta busta. Stai zittu ca ti sentinu tutti. Dammi sta busta, ti dissi, porta ccà. Porta sta busta. Oh, mi fai male. Porta, leviti di manu, leviti. Spinnisti 1000 euro pi sta busta, ti scassassi a facci, posa ccà. Oh, cretino, ma ti pari ca sugnu muruta ca mi... Sì scimunita. Calma, picchì su ignoranti? Finiscila picchì se no t'ammazzu. Mancu ti ricordi unni è misa a machina. Unni è a machina? Unni posteggiasti? Unni è? Io a tia 'un ti capisciu, Filè. Quannu dicevi tu era la to regina. Mi volevi accattari tutti cosi. Ora fai u tirchiu. Ora m'ha passari puru unni Tatò. M'è fari u tatuaggiu. E u piercing no vi dicu. Filì? Filì? Amunì, 'un fari l'offeso, Filì. Amu a passari puru unni me matri, capisti? E poi puru a putia. Senti ccà. Io pi tia 'un vogghiu spenniri cchiù na lira, capisti? Dopu sti 1000 euro ca mi visti spenniri. Amunì, 'un n'ha parrari cchiù, capisti? Basta soldi. Comunque u piercing. Ti piacìu u bucu dû vuddìcu, ah? E puru a gratis tu fici. Ma camurrìa era. Ma chi... E addumiti, macininu! Chista sai che musica? Amuninni, va!